Sóiyi ze náki no ze ekka gorí wazahator sáte hoi dile beci betor buzí. Yián ekzone group or mazé tulí diye. Toi yián asé, ó Amerikattú tulí diye ekzone. Yián olla ekka onore domot zuwa, onekka saibolla. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان، tamam muazzaz membaran o samiin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yiántun añár uggwá aziz bái ekkán post ainné, 12-or. Yián ammade bouwe dua goille zamair, yani ziyán tokdir asé, tokdir faldai zagói. Zamair tokdir de asé faldai zagói, bouwor duar dara. Endilla ekkán eçe hotá beca beci leikké. Yiánor mutallaka córi nukta nozor hoddúr sóhi? Añí onorar muúntun añár azizor sualor juab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Añár azizor sualor juab. E masala yián wadeh, foriskar. Dua córiyotor mazé mocru, ek bái arek báiyolla, ekzon arekzonolla, bouwe zamailla, zamaiye bouwolla, fuainde bafolla, bafe fuaindolla, cesta kurumolla, duniyar zedún musolman asé ítaralla, ekzon arekzone dua goron, yián córiyotor mazé mocru, bolke afzol ebadot hoile sóhi. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, إذا مات الإنسان انقطع عنه عمله إلا من ثلاث، صدقة جارية أو علم ينتفع به أو ولد صالح. Egana guccí ma baf, dada dadi, nana nani, murubbi ókkol mara zonor baade sobse afzol ciz óilde maiyetolla boliyóre isale suwabolla dua óilde ki sobse afzol. Bolke bas ahle elome sodka jariyattún ar afzol hoiye. Subhanallah. E hádis corif ibár mazé sóiya, أو ولد صالح يدعو له. Thík na? Nekkar fua duniyat rakí giyé, íbaye ma bafolla ki gore? Dua gore. Ete to yar agottú صدقة جارية أو علم ينتفع به. صدقة جارية motolob duniyat táite sodka jariya gorí giyé, ín koboror mazé faida óibo de. Ar duniyat táite kissú fatawar ham goijjé, dawotor ham goijjé, kitab ókkol lekí giyé, ín loiyóre ummote faida uthá. أو علم ينتفع به أو ولد صالح يدعو له. Nekkar fua rakí giyé, íbaye ma bafolla dua gore. Íbaye sodka jariya gore no, íbaye dua gore hoiyé de. Etolla bas ahle elome hoódde ki dua sodka jariyattún ar bála. Subhanallah. Dua hoódde yián beci. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, لا يرد القضاء إلا الدعاء. Subhanallah. Ya ikhwan. Yani, bouwe zamailla dua goille, yani, ziyán tokdiror mazé asé, yáttun aró tokdiror hélaf, yani, tokdiror tobdil gorí fele. Tokdiror mazé ziyán asé, yían tagayur gorí fele duaye, bouwe zodi dua goré de zamailla, bái, ziyán zanibálla saár eriya. Naam. Duaye tokdir gore, tokdiror ki gore? Tobdil gore. Hóde huzur, one ki hoila? Tokdir hóde cis yían keéngori gore, tagayur tobdil óibo. Hádis corif mazé asé de ki, bacca zette maar feçor bútore insánor cekol bane, 4 mac baade aiyóre eriya. Ruh dibar agottún Allaye uggwá firista di feça, sairgán ciz, hóde ki, اكتب أجله، عمله، رزقه، شقي أم سعيد. Tóile sairgán ciz lekí de, tar bade roóde. Te iín takai hoóñtte moribó, rizik ki háibo, ki ham goríbo, manúic bála né hóraf, iín ére lekí diye hoódde mar feçor bútore. Iín takai tobdil keéngori óibo? Kéyal goijjó né? Sual no foribó né? Duaye tokdirore tobdil goré hoór. Ére de hádis córif mazé, yáni, tokdir hoóde ciz íba mar feçor bútore lekí de Allaye, keéngori tokdir tobdil óibo? Engori sual goríba to. Sual íbar juab óilde ki, koda dui báke bák. Koda mubram, koda muallak. Koda mubram zibá asé íba, hono halotor mazé takai tobdil no óibo, zendilla tuáñr tokdiror mazé, nosibor mazé asé, endilla ói zaibo íba. إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت. Ei elóm iín Allah bade honókiye no zane. Toi, masalan, mar feçor bútore ki morot óibo ki naki zerfua óibo, ciz iyan tuáñra takai tobdil gorí faribá? Zerfua óibo, íba zodi tokdiror mazé morotfua ón asé de óile, íba zodi zerfua ón asé de óile, te iyan honókiye tobdil gorí faribá na? Iín tokdir mubram buli hoó. Te tokdir muallak hoóde tuñí bála ham zodi goró de óile, sele rahami goijjó dóro, hádis córif mazé asé né? من أحب أن يبسط له في رزقه فليصل رحمه. Honókiye zodi rizikore wasahat goitté só de óile, sele rahami goríba. Tóile añár tokdir rizqahu lekí diye de mar feçor bútore ciz iyan, yáni, becót de, hotá buzá zar de né, أن يبسط, rizik wasahat hon. Tokdiror bahár kúli ói zar hotá, hotá buzá zar, sele rahami goillé. Naam, hádis mazé hoiyé de hotá sóhi. Tokdir muallak. Tuáñr rizik íba tuáñre Allaye bec gorí dibo, hodin amal zodi tuñí goró de óile, sele rahami goró, ta sodka jariya goró, nawafil ebadat goró, telawate Kuran goró, iín zodi goillé tuáñr ki óibo? Rizikor mazé borkot óibo, iyan bilkul sóhi. Ibare tokdire muallak buli hoó. Bála ham loiyóre lotkai tákibo. Hé, tuáñr kolor mazé asé, kintu bála ham goillé faiba, no goillé no faiba, endilla ar motolob. Tóile fukaha keram ókkole hoódde ki, tokdir yáni muallak ziba asé íba bála hamor duara ki óde, tagir tobdil ó. Yáni bou zodi zamailla dua goré de óile, becók íbar kualor mazé asé, tuáñr ki óibo, tobdil ói zaibo goi, endilla zamaiye boulla dua goríbo, fuaye ma bafolla goríbo, ma bafe fuaindólla goríbo. Tokdiror mazé ziyán asé, yián duar duara ki ói zagói, tobdil óibo, honnán, yáni koda muallak ziba asé íba, tokdir muallak ziba asé íba. Mubram no. Kiyólla goijjó né? Etolla kintu hotá uá no. Hámaha bouwe dua goillé bouwor duara zamair tokdir kúli zaibo goi en no. Endilla zamai zodi boulla goré de óileyo, e surotor mazé óibo, íba am. Boulla hás no. Hotá yián buzá bole saidde. Umum bekkún ekbar arekbar dua goillé tokdir mazé ki ói zagói, tagir tobdil óibo. Kiyólla duar duara, yáni koda muallak ziba asé, íba tokdir, yáni tagir tobdil ó. Mutaaddid nususor duara sabit. Acá gorí edur foijjonto añár aziz sualor juab óiye. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.